Доможаковтың адынаң республика библиотеказы «Сойан Алтай» книгазының пастағы пайрамын 2014 чылда иртірген. Ӱс чыл пазынаң национальнай литератураны тилідіп айғасчатхан аймах улусты ікінҷі пайрамға наа пӱдіріл парған аллығ турада чыып алды. Пӱӱл 300 азыра кізі араласча «Библиотека краеведениезі: амғы кӧріс» тіп регионнар аразындағы чыылығда. Аның сині Россиядағы библиотекалар ассоциациязы сылтаанда пілдіртті ӧс парыбысты. Россиядағы национальнай библиотеканың улуғ наука тоғынҷызы Надежда Балацкая опытнаң ӱлезерге Москвадаң Хакасиязар пастағызына ӧнетін килген. Ол постың тӧреен чирі-суун ӱгренҷең сурығлар секциязынаң устапча. Уғаа пӧзік синде иртче пӱӱн, аалҷылар кӧп, аймах пасха республикалардаң алып килгеннер, я, Тува, Шория, Алтай. Аннаңар пу ӱлӱкӱн піске уғаа туза полча. Пістің библиотечный паза книжный сообществоны пістің Саян Алтайдың, я, піріктірче и удур-тӧдір опытнаң ӱлезерге оңдай пирче. Алтай Республика адынаң пайрамда саблығ артист Артур Марлужоков араласхан. Ол чапсых книгаларға хоза чыылысхан чонға алтай тілінең сарын сыйлап пирген. Алтай Республикадағы Михаил Чевачковтың адынаң библиотеканың махтанҷаң нимезі кӧп. Ол ӱгредіг, халых паза пасха даа пірігістернең хада пірге тӱзімніг тоғын парча. Национальнай литература чыындызын толдырарға істезіг институты чахсы хабасча. Че пӧкчең сурығлар парох, ол санда тіл сурии паза хоос сӧс устары асхынах. Амғы тустағы поэттер кӧместең позының кибелістерін пасчалар, сығарчалар пос алынҷа. А ниме, уже романнар, андағ проза пасчаң кізілер дее чоғыл, андағ ӱгредіг тоосхан кізілер чоғыл. Анзы уғаа ачырғастығ полча. Хакас книга издательствозы учебниктердең пасха олғаннарны кічігдең сығара пос тіліне ӱгредерге хабасчаң киндеҷектер, журналлар сығарып айғасча. Сағам чарыхха ууҷаның ырлары тимнелче. Пу пірігісте мындағ чыылығлар улам чахсы тоғынарға кӧӧктірчелер. Любой конференция, піди мероприятие, килчебіс, кӧрчебіс, хайди тоғынчалар соседний республикалар, ниме итчелер, хайдағ книга печатать полчалар. Піс тоже кӧрчебіс, хайди піс піди сравнить полчабыс, кем хайди тоғынча. Конечно, пістің книжное издательство тоже тоғыс кӧп. «Сойан Алтай» книгазының пайрамы ӱс кӱн иртер. 12 октябрьде аның араласчылары Томаҷахтар паза Аршаннар аалларында чайаачы тоғазығлар иртірерлер.